Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś opowiem wyrządzę o tym, jako się kopcowało jarziny, a takie jarziny z kopca, że one wydzierżały aj do jora. Jak macie radzi moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie. Rostomili, czas wartko leci. Oto my z ogródkę kopali, grodzili, sioli, a sadzili jarziny, a już ich pomału trzeba targać. Ziemnioki już są w corkach, w piwnicy. Teraz oto za 3 tygodnie trzeba będzie jeszcze wytargać marekwie, pietruzieli, a ostatni keleruby. Nie ma tego moc, tu już nie trzeba kopca kopać, iny pokroć, a wrazić do zamrażarki. Owięzią polywkę się waży co drugi dzień, tuż celer a marekwie się do nich wciepie. Kiejsi, jak jarzyn były całe zogony, to się ich wraziło do piwnicy, do piosku albo do kopca. Jako się robiło kopiec, kto z was jeszcze pamięta, trzeba było najprzód wykopać jamę, taką dziurę głęboką na metr. Najlepszy tam, kany nie przyjdzie woda, a ziemia jest pioskiem. Na spodek się dawało suche hebzi, gałęzie, a na wyrch godnie suchej słomy, a liści, które teraz już spadują ze strumów. Nie śmi się tam dawać żadnych folii, bo jak popadzę, to tam będzie woda stoć, a jarziny nom zgniją. Na te liści a słomę dowome dziepro jarziny a ziemnioki, które się jeszcze bronami wywłóczy ze ziemię przy pokopkach. Na to dowome zaś suche liści, słomę a gałęzie z hebzim. Na koniec to wszystko przyciepujemy ziemią, a robimy kopiec. Jak w zimie będzie fest mróz, to się to jeszcze przykrywo deką albo folią, ale trzeba pamiętać, co by to roz za jakiś czas odkryć, bo się jarziny a ziemnioki mogą zaparzyć. Schowane w ziemi wydzierżą do jora, bo w ziemeczce rosły, a zdrzały. Kupa razy było tak, że na gromnicę gaździno mieli w piwnicy w corkach same skrębioki, a jak gazda zaszł do kopca, a przyniósł takiego becoka, to się babie aż lica zaświeciły. Chnet był na łobiot sałot albo stryki. Uż żech to kiejsi pisał, że stare czasy się będą pomału wracać, że ludzie zaczną sadzić ziemnioki a jarziny, bo w magazynie to je przeogromnie drogi, a styknie eny z chałupy wyleść, kapkę pokopać, a się pozgibać, co by mieć swoi. Moja ciotka Helenka dycki prawili, że komu się nie lyni, temu się zieleni. Jaja przyjdą takie czasy, że przy każdej chałupie będzie z ogródka, a z ogon ziemnioków, w szopce porę kur, bo się podziwiajcie wiela się umarni grejcarów za wajca, za jarziny, a za jodło w magazynie. Wyprugujcie ten kopiec, a i jak nie macie przy chałupie z ogródki. Nakupcie jarzin, a ziemnioków, zakopsujcie to, a uwidzicie, że wam będą sąsiedzi zowiścić na jor. Jak będziecie z kopca wynoszać gans świeże jodło, co po zimie je fest drogi. Kiejsi hańdowni w tych kopcach gazda miał swoje skarby, które nosił gaździnej do kuchynie, a ona mu robiła z tego fajnacki jodło, a była rada jak fazol. Eny gazda i Nierzyk wiela zjadł pieczoków po pokopkach, jak się zieliny poliło. Rostomili ta kopytka, macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest tako pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.